wenanu nkhawa njakuti kodi fetereza watani atizikamba zoona wani ndiye nkulankhuleni kutotere kwathu kuno zambiri tikumachitira dala ngakhale kumakweza mitengo ya zinthu mwadaladala tere kupakatipa tadziwa izi zachitika tadziwa izi zuchitika koma chifukwa choti tatulukira mapulani mawena amene ntchito yawo njakungoti akakweza zinthu anthu azinyoza Chakwera anthu adzakane Chakwera pa voti ati kuti anthu azifika pozunzika mpakana kumanena kuti Chakwera angochoka mboma kodi kuno igwira imeneyo ambiri wazindikiranso kuti ni mapulani achabechabe fetereza wongoti mawa wadzuka mtenguli pakuti tsiku linalo wadzuka mtenguli pakuti mkuja wadzuka mtenguli pakuti mpakana zinthu zakuti anthu kumidzi azingoti sizigwira ndikutsimikizireni fetereza titsitsa mtengo wina ali pa njira tera alubwera pano nena pano wina tuwabwera kale sitidanene sidalengeza wina ali pa njira tiukambamu chifukwa tifuna zonse zitsike mtengo uyalubisa zinthu dala nsaizione kuti azikweza mitengo ati kuti Malawi akwiye chichewa chinamati anyangale mwamvetsa mepo pulani imeneyo sigwira monga pulani imeneyo yukanikanso gwira mmadera wena chifukwa Malawi tafika posakondana Malawi tafika pakuti anthu kumidzi ndiye muzanzuzika palibe boma limene lagula mbewu zalimi ni mitengo yabwino kusiyana ni boma lino ndipo ine sindilola kuti alimi kumidzi muzuzike mpaka kalekale tikupatsani zoyenerezeka zonse pulani yathu njakuti mitengo ya fetereza ingotsikira aliyense basi makalabu timachita waja akhalepo macooperative timachita akhalepo wanifu tifunanso nifu isanduke banki yapaderadera ithandizire ulimi wodikira mvula komanso ulimi wamthirira ulimi wodikira mvula uli ndi vuto wationetsa kuti mavuto chifukwa mvula sikupanganika tere kunjala tikamba ija kuno sikuofunika kumakamba za njala yaye chifukwa kuno anthu salesi kuno anthu amagwira ntchito molimbika koma mvula ikadula chiwawu chikafakirikira paliponse ndiye kuti anthu asowa chokolola nzimene zapweteka ife kuno nchifukwa chake boma silikusiyani boma lizikuthandizanibe kuti aliyense apeze populumukira koma mudziwe ichi kuno tilenga vikwaya vathu kuno vikwaya ampondamatiki vathu athu kuno avaganiza kuti ino anthu akumidzi ndino anthu omvetsa chisoni mpaka kalekale ayiwale zimenezo